E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Hadien wa da dep siat tympdung ka India ya ki khyndai tylli ki camp ki terrorist ha Pakistan wa ha POK, hei wa da yap dang tam 100 ngut ki terrorist, ka Pakistan won da siat tympdung ko da ki tup ha border, deiwa mang ya ki mosque, ki temple, wa ki gurudwara, kiwa em ha Poonch district ka Jammu and Kashmir, hei wa haduh ne ka sngi da pyntip kiwa waroh kiwa yap da em ki 16 ngut, wa kynthup ya san ngut ki khynnah, wa le ngut ki manbei. Hei yatoh wa ini da boon bha kiwa beiñjor ya iti iwa leh ka sorkar Pakistan, wei wat ki nong Pakistan hi leh da em kiwa beiñjor ya ini. Neibhah ka India strike ko ya ki thaw terrorist wei ymtoh ki thaw paidbah, tangwa ka won da siat ko cha ki thaw paidbah. Kamtæ da thooh laad ko wow thok wei wow pyniñ pynchit ya ki bru yong ka, deiwa kamwa ka sorkar Pakistan da chrai ko, ymtoh neidaw wa siat tympdung ka India ya ki camp ki terrorist, tangwa da chrai ko neidaw wa da em ki bru paidbah, ki bru wa lui lui, wa yap hadien wa pynman ka India ya ka Operation Sindoor. Hangtæ ym em kam itæ, wa thok heh ko yow pyniñ pynchit ya ki bru yong ka. Hei wa u Foreign Secretary ka India leh da kyntait u ya itæ wa kam ka Pakistan, wa yap ki bru paidbah wa lui lui, deiwa ong wa ka sorkar Pakistan da yam rem ko wa yap ki terrorist, neibhah ka ngait nud bha ko ya ki terrorist, wei da pynyoo u leh ya i dur heipor wa e u ya i klam, i dur wa pynyoo wa lai yap bru lang uwi u terrorist wa ki heh police ka Pakistan, cha wa yap ki terrorist kiwa yap hadien wa siat tympdung ka India ya ka camp yong ki. Tangwa u Information Minister yong ka won da len bait u, deiwa ong wa kim em u pdiang kam leh noh ki ha Pakistan, deiwa mut bait u sait kti, hei yatoh wa em kti u wow kyrchan ya ki terrorist wa ya ki kam yong ki. Kamwa man katæ ka sorkar Pakistan da yaleh ko wow thooh daw, thooh laad thooh luti, wa kammon u leh yow pynchit ya ki bru yong ka, khnang wa yow yoh sih lut ki ya ka India. Neibhah dang boon bha ki nong Pakistan ki wym em u kyrchan ya ka sorkar Pakistan ha kani ka thma. Wei hadien wa e u Ahmed Sharif ya i klam, hei yatoh wa chah strike ha ka India, da boon bha ki nong Pakistan wa beiñ wei klam danda ya u ha X. Wei heipor wa e u ya i klam da kam u leh, wa mut ka India wow attack ha ki khyndai tylli ki thaw paidbah, deiwa phah 12 tylli ki drone, deiwa ong leh wa ki Pakistan chipai man ki kiwa alert ya ini. Wei kamwa man katæ ka sorkar Pakistan da yaleh doh yap doh im ko u attack kylla ya ka India, wei da mang ko leh wow siat tympdung ya ki 15 tylli ki thaw chipai, deiwa pynemkam da ki drone wa ki missile. Tangwa ym ye ki u leh iyi iyi leh, neibhah da tympdung ka India ya kitæ ki drone wa ki missile yong ki, kiwa da hap wan cha khyndaw. Wei ka India da pynemkam ko da ka Russian made S-400 defense system, wow siat tympdung ya kitæ ki missile wa siat da ka Pakistan. Tangwa da kam wan ko wa kawa siat pynhap ya ki jet ka India. Hei wa neiliang u Vishram Misri da ong u hajrong ini, wa ymtoh iwa phylla lada kam ka Pakistan kamtæ, neibhah ka Pakistan toh ka ri kawa da thok mar wa dep kha ya ka. Deiwa ong leh, wa ha u snem 1947, da thok ko ymtoh cha ki bru paidbah, tangwa da thok ko cha ka UN, chaphang wa em kti ko ha i attack ha Jammu and Kashmir. Wei hei yatoh wa ini, u Defense Minister ka Pakistan leh da khana u cha TV, wa siat pynhap ki ya ki jet ka India. Wei manda pan wan ki ya ki dur lane ki video yow sakhi kam ki sabut, da rkhai u, wei ym em sabut u, iwa pynyoo wa thok u. Tæ ka Pakistan da fail ma fail ka plan ko, wei da siat tympdung biang ko nin ka sngi ha border, wei da boon bha leh ki yung ki kari ki dukan wa pra, wei ki bru paidbah wan, da boon kiwa ya yut rieh ha ki underground bunkers, wa cha ki thaw wa rap man chngaiñ ya ki. Wei hei yatoh wa ini ki chipai ka India leh da siat kylla ki ya ki deiwa toh rukom hi, neibhah ka sorkar India da e bor ko ya ki chipai, wow siat kylla ya ka Pakistan ha iwon iwon i por wa siat ko ya ka India. Wei nin ka sngi da viral leh iwi i video wa yam u MP ka Pakistan hapoh Parliament, hadien wa viral ki video ha ki rynsan social media, kat wa dang em yalang ki, wa strike ka India ha Lahore hadien wa attack ka Pakistan ya ka India, deiwa ong, wa neidaw wa pynchrai i ya ka India, katu na ai tæ da attack ka India ya i waroh, iwa pynyoo katwon sakhiat tieng ki ya ka India. Lada ya klam won iwa kiwi won ki ri leh, da boon bha wa e yaroh ya ka India hadien wa yap dang tam 100 ngut ki terrorist, deiwa ong wa ka India em hok ko u yada ya ki bru yong ka. Wei ki terrorist ym em thaw ki heini ha pyrthai. Deiwa ong leh wa iwa leh ka India toh iwa toh hi, ymtoh u e laad ya ki terrorist wa ki kaam yong ki. Iwa mut, da jop biang ka India wei da rem biang ka Pakistan. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like wei share ya ki video. Khublei chiboon.